Dia 1 di augustus, e cobransa di BBO na frontera ta 30 na vigor. Hunto cu esaki, tin tambe un simplificacion y rebaho di tarifa di impuesto ariba importacion pa mas di 660 diferente tipo di producto. Mester bisa cu e peso fiscal no ta subi, es decir, BBO no ta subi, e ta na 7%. Un parti ta wordo paga ora di importa e producto y un parti ta wordo paga ora cu normalmente ta paga BBO di 5 di luna. Mester bisa cu tur locual cu ta wordo importa pa por wordo rebende, tur esaki tin 100% di deduccion di locual cu ta e BBO cu a wordo paga. E sistema ta traha completamente automatisa, di cual cu na aduana, cu ayudo di locual ta Asycuda y den caba na momento di hinca productonan pa wordo importa, ya caba ta acumula cual ta e BBO cu tin cu wordo paga ariba e douanewaarde. Na otro banda, e sistema ta acopla na e sistema automatisa di Departamento di Impuesto, SAP, y pa ta mas specifico, den BOI, caminda ya caba na momentonan ey por mira cuanto a wordo paga na BBO pa locual cu ta e producto cu a wordo importa y nan automaticamente esaki ta keda reduci di locual cu ta e BBO cu tin cu paga pa e luna ey nan. Pues no tin extra parti administrativo cu ta bini cune. Importante ta pa nos indica cu no tin motibo fiscal pa asina mester haya subi prijs na pais Aruba. Pa mas informacion, bishita e website di Departamento di Impuesto na www.impuesto.aw y tambe e Facebook page di Departamento di Aduana pa asina por keda na altura di locual ta BBO na frontera y hunto cune e rebaho e cambio y simplificacion den locual ta e impuesto ariba importacion.